Su quattru cristiani dâ Maronna di tuttu u munnu. I miegghiu. Cumanna u ziu Giuvanni, u ziu Giuvanni Baffi Chiummu. Cacchi? Si grapi un malasianu tu ti poi stuiari u mussu. Metti manu portafogghiu e ti fa l'affari. Troppu bellu. Metti manu portafogghiu e ti fa l'affari lussu. Forsi. Sta jinnata ivi a taliari na pochi i malasanicchi. Mi fici pristari a motoretta di me niputi Filippu, passavi di Bonagia, runni travagghia Raffaele, u taliavu nta a facci e ci dissi: pigghia u camion e veni ô portu. Stamatina nni puittamu nzocch'è-gghiè. U capissi, nesci a pila. Arrivatu ô portu, vitti ca nna piazzetta già era chinu d'elementi di sbarcu. Tra chisti, u ziu Peppinu e a zia Rosalia, ca vulevanu allungari i zampi. Talè sangu, c'è u cuscinu dâ seggia a sdraio. Bonu, accussì stasira ti va a cuicchi nna cuccia chî cani. Certu, cu dda facci pari u Rocchesciai. Secunnu tia chi ci pò essiri dda dintra? Biccheri di carta, carta igienica, cosi ca ponnu sirbiri pû velenu. Ci sunnu na pochi cosi misi a muzzu, un si capisci nenti. Ma chi cosi misi a sguinciu? Io speru ca dda dintra c'è anticchia di ferru viecchiu, accussì ci pozzu annanghiari una carta di 50 euro, oppuru i stecchi pi fari i stigghiuola. Cuminciamu a lista ca sta jinnata si fannu affari di lussu. Amunì cô primu scafazzatu ccô 50 euro. Vai Pippinu, 100 euro. Amunì forza, niscemu i dollari. Amunì dai, i dollari, isamu u prezzu. Amunì ca stasira accattari mafaldi, va. Cucì, ora basta però. Raffaele è un tipu ca s'â mutria sempri. Pari ca ci tuccassiru u pusu. Amunì Raffaele, forza, amunì cu 60, bravo, iddu s'ha aggiudicato! Che Raffaele, passasti dâ nonna? Si putissi affucari! Rumpisti u caruseddu sta jinnata. Ma chi fai, Giovà? Eh, pezzi di Raffaele ca ti facisti futtiri di tubbiatta. Visti, sta jinnata ncucciavu bonu, ma chi? Ci truvavu na seggia ammartucata, na pari di spillonghi, a tegghia p'ajsari u furnu. Cu tutta sta grascia addivintavu un catimunnizza. Nuatri ci attruvamu na pari di camurrìa, un vetru ciaccatu pâ finestra dû bagnu e un matarazzu tuttu pisciatu dî succi. Schifo! Ora videmu chi ci truvavu io, che picciotti, a vuatri vi iu mali sta jinnata. Allora, io ci truvavu stu bellu matarazzu dû lettu a castellu, ci u dugnu a me soru, ca ogni annu accatta un picciriddu. Stu tavulinu accussì ci metti i rasti di basilicò. Ci truvavu puru u custumi dâ zia Lucia, di quannu si nni va a Sferracavaddu a farisi i bagni, ca si senti ancora u ciavuru dû liciapersona. Dicemu che tutto sommato ci su cosi boni e cosi boni pi ghieccalli. Attruvavu un televisuri ca megghiu di chistu ieccanu dâ finestra. Poi appena vitti ddu divanu, mi vinniru i ammi moddi. Dissi: quantu m'arriposu 5 minuti supra a coscia, u tempu ca veni u scarrabili, ca si porta tuttu stu macellu. Ah, bellu affari ca fici sta jinnata, chi putissi arricchiri. Su quattru cristiani dâ Maronna di tuttu u munnu. I miegghiu. Cumanna u ziu Giuvanni, u ziu Giuvanni Baffi Chiummu. Cacchi? Si grapi un malasianu tu ti poi stuiari u mussu. Metti manu portafogghiu e ti fa l'affari. Troppu bellu. Metti manu portafogghiu e ti fa l'affari lussu. Forsi.